Sā ya, pheisā chi jengda, pheisā kak se jina. Apoi nawui pheisā kakda lei de, jinda. National khayang mro. Machuk, machuk laga. Ani da ilila puri kakak nyao lo. Ani ilila puri kakak nyao lo. Awui pheisā chi kak sāo mo. Kayākha thangmei nao lei jinda. Exam atamli naongarā fail kasā kayākha zangda lei. Tarākha zanga. Fail sāshon haida avāvai sānngaida bai. Ino, ajawuiliva result vākhuilaga fail sākha ili avāda mung. Jinda, kachangchangda vākahai. Vā chieina ara fail sākazang leo. Khamung naoli ungngai lei ya. Khamung naoli da ungta kahai kha. Avāda mung holo jao mo. Dongam. Fail sālui. Avāda mung holo jaola. Dongam fail sālui ko. Avāna kathā lei jiakha avāva makhalei. Avāvana nao khanili nao kanewa. Laga fail sāda chong dala. Avāvali harvā khalei jila. Inao. Ajawui exam hiliva pass sāhaiakhava, navā ina, navāwuili leida khalei harvā hi nani vang taithatmilākra. Promise sākahaida. Result vākhuiji kahai. Asham makadai ya, October chi chang. Tot chi si yongra saina. Avā, avā, o kadao do. Ameiva fail. Harji, harji, akhongli tuksing kapamda vāna. Ameiva fail chieina pass sāmara wui dia, har akui singga. Khanava chi ila fail cha, cha, cha. Harji chi ho kai. Aja pass sāsi ani shai ila. Han kahāng. Ngasharlo. Haifa alu da kahāng ngasharlo. Masum va jine wo. Masum va laga, ta achon long khen hāngli khalei, ta vāphurra ji, amei. Khe gaola khen hāngli lei ji mang sine ji da. Amei ya ji tiri shok ta hui sine ji ja. Sina bun nong sine shok kai. Ya mi no ba na, us tuk shi hāng jang lei da, ham ji phu jang ji la. Haifa alu namrei da ngai sāna. First dar shok ba ji da mro. Khavaili namrei ne hai. Alu namrei na laga, hei ba shan laga hana. Dar shok ji. Khavaili namrei ne hai, alu namrei na laga. Rama kali light, light mung da sā ngai ne. Light mung lāk thanggai aro ung jena. Light chili funa kakhong ma yi. Light li funa kakhong na. Ya khila khala da. Aka hotsak da kha makthai awa kaji light chak shao. Light ung thara da khira tester da sin ja ji ki pan dera. Socket no lak khun choka laga apang thri sing. Awo pali ya tuli phela ya. Awo. Akazang da lei. Kasuya ma lei. Awo, akazang da lei. Mi ba hi apam tali pam jin da. Ai couples ya. Leishinao ba na, leishiva ba. Leishiva ba na ramli pam da wo. Ai mi no ba apam tali pam da laga Christmas atamli ya. Khung da lei. Ya ra. Shinao ba na ra ani samang jen khangam da. As amei. Na Taj Mahal di ra jo, ai iva Julila jo, zingkum kathum pamsai ya. Kamai na va ri ya, Indian Gate gym the ra jo, ai i Delhi lila zingkum mati pamsai ya. Ja, Lotus Temple mathei jo, ai i Julila zingkum khani pamsai. Hi ji kaina, chieina ara shinao ba na yo. Amei na va jiva geography wu pong le, kathei le re. Yo. Geography la zingkum khani pamsai. Na shinao ba hi, aha hi mak pe. Hi akha, akha ya. Aboi mjaba ming ba ho je. Afam. Kipa ole ne je afam. Mathāda hānglo. Khangan bam lungva daola. Mathāda hānglo jin. Ha, tekli singa la kyang. Apam. Teka ji di fam, fam, fu, fu ji shok ma la. Mashungai. So bad. Laga apam tali. Mayarnao va hi village li pamlaga kharāne wa. Ithum apam tali restaurant na ya. Kashunglāk eina da. Laga Namkhui kapai namkhui kajina. Ai, chownin jiakha tang, tang, tang. Shokda. Mayarnaobing village na tangda katheira. Shanaovana tak nam ja. Au, barbecue, vu. Shokda. Tihe, sākahai da nam ja au va. Tiri shok ji. Manamkhui theila. Hina, kashi apam jiva. Laga, ai, awui va, nam ja tiri shok kahaina. Laga shanaovana yangrāka. Ijinda, ala shāpa ju pole ya. Ijinda. Kashi apam chi shanaovana angli tak chi chao shokila. Teina sāngida. Tak ta nam chi aha khai vai shokra. Upa, menda shanaovali yanglaga trimang aha khai. Trimang aha khai. Restaurant li vākalaga khik lam shākale trimang aha khai. Trimang aha khai ko. Church li ithum ngavāle ya, machitat kapai announcement ya, announcement mivai leiakha atam midala. Lokailaga, mongma chi ini shi khongnai sā chi. Da, ungnaosha, njiwui rishong chi thingra ka khama saolo. Church li, machitat kapai announcement. Aja vākaiakha, ramli leida khalei Women Society bing ishi church kupailaga hing chekra hi hi jinda. Kala kalaga, ungnaosha, ngashiwui rishong chi thinghailaga khama saolo. Phazāna, atam lingsangna yo thura jila. Adao zāsāna. Ungnaosha, ai, zāira. Ai, zāsa wo, jo, ai, zāira, jo. Zāsa, zāsa da hānga, jikahaina. Thākha hāngfurale. Zāsa, zāsa da hānga, thākha hāngfurale. Thum matheida jina wa. Hivākli khami marāpam. Hivākli naorāpam. Phazāda rinda. Zādi teoli mita kaila. Avāvana. Khami mai vāpamhaida mashang samra da ya. Inao zāthina last khoyo mpolilo. Mpolilo da. Kateiteo sangmabing sāra nao naongarābingli wo. Chiva naomayara zat kazat pick up kathā zanglo na. Ta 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 ta, pazālaga. Ama, zat. Avāva reaction chi thāmro. Pāngnao ithāo ya. Khami vākapam mo. Pāngnao ithālaga zatva. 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 Phazā kup chang chang sānao rāsāila. Oh, atao zanglo, zang zanglo, zang zanglo. Zat kang tarā zangdalei. Fully miki nan zat kaipamdalei. Fully miki nan zat kaipam ya. Zanglo, zanglo. Boy ni shi chi naongarā kayākha da, ishāmei khararpa chi thihaikha ishini tile. Ishāmei khararpa chi thihaikha ishini tile. Khaliva ni wa. Khaliva china ra, naova hi harpiva ya, harjailaga ra, haru chi tukhui kenda. Khuiro na pam china ra na, shimpupa shi naongarāva pa na ya. Khi sāpamda. Nimlaga shokra jila. Yam sāpaimara da. Haru singkhuida lei je. Khayāhaora kajina lei. Nashiwui haru ina khuihaora. Nashiwui haru ina khuihaora. Ala or chance leila, ya option leila. Yana mana kathā lei jiakha, har kalihaora da yo. Kairak noli kakahaina wo. Kashungna limpupana, ha, jida, kasuina da kairak phone da kongli da kahaina. Look, khamkhao ji samthā khuilaga mpupali, kharela rātāno. Chen tātung amo. Kharela rātāno. Laga, naova hi, apam tali pamhaida leather ya, leather jacket pa ya, uri mang sangna ma. Isang sang. Meili pam je menga. Urinda, menga le jing madai. Ai, shi sangnaora ya da. Room li ulaga ungji chap jila. Asha mama kui khung je isang da. Leather chi menga isang thākahaina. Asha ma ungji chapalaga makui kahai isang da. Khali naona wa naova hi. Vālira da vā jina kathā lei jiakha. Mapupa shina khipākhala da zanghāng chieina ara. Awui mangā changli, mi akha overcoat full akha sanghailaga, full. Fencing ya, fencing sanghaili manta khrishu ya, mo eina paihao kahaina. Chieina kahaina, ila khamei ta sāra. Ungkahaina. Akhamang thai vālui jina. Vālui chieina kathāmara. Otnao chi lilaga mapupana. Ala overcoat sanghaina ra. Mapupana shokra cham, ala fu, paishok kahaina. Paishok chi aya man thāda paishok kahai pa thihaisai yaola. Church li, church, arui thāda ithum gathering thāliya. Ishi program hi haophokpaimei khavai, awo haona seihā sāmihaoranu. Shoklaga, iva seihā lam sāthemne dance pain sāmihaora. Dance pain sāmihaora. Church li ni vāra. Kupsangwui seihā hi, kupsangwui laali KKL number 52, chiwui thili kupsang seihā hi, awo ngamna seihā sāmihaoranu kajina da. La kup khareo shokhailaga, khaman chi. Nazareth wui Jishu! Haophok kahaina wa. Kha ningli confuse kahaina. Bethlehem li pharākha kathā Nazareth wui Jishu. Machu, machulaga aya atam kasāng kahaina Nazareth wui Jishu jilaga. Mikrak chi, tong mikrak la pamsā. Ai, tham siang ta zang. Tham siang ta zang. Kayākha ringshi yot le.